Skang thero joto no phuaing kaham. Tini juaing rao ni fasting, chaya, houh bukcha khe ye Isor bai krunglai mani, bung bai khe ye kauma salai mani jora juaing rao chung ye, Isor bai khe choungkhouh ri mi. Akhe bosi bu paithaohmo, akhe juaing rao ni buskang ni baoh ye tang haba rao no tangnai ni baoh ye skang thero brao, skang chini no brang juaing rao tuiphang rao no khakchangmo ni kauma sa ou, kma hing khe semai rao pho no bodei khe ye program rao no brang tuisalai ou, kma hing khe Kchusoyang ni baoh ye khupor kaham ba samung tangnai ni baoh ye skang thero Isor ni thing yo, Isor bai khe krunglaimo skang nang ou. Abo ong khe se yakgu wo khe chini samung souhplung nai ni baoh ye Isor ni thing yo bsaoh yaphaih khe se ham ou. Skang thero bsaoh yaphaih le naima, chaya ye houh bukcha khe ye tang le, sainglai na hingmo dei no taklai pho no abo dei khe no brang taklai bo nai yo khe bosi paithaohmo buskang chini khe uchih kta chini joto suh juaing rao chounglai ye khahlai ye tongmo abo rao no tang souhnai ni baoh ye bodeima fasting skang wo Isor ni thing yo yaphaihmo brao ni tuiphang rao deing yo bodei khe ye choungkhouhmo rao Isor brang deing yo srabo ri ni thou. Khe tini yo keha ang pho brang ni advisor ong ye hingmo dei ang nono brang somoi jora pho no ri ha. Arpho tini ang le mphang bukcho dei se Isor ni kauthai rao no simo rungmo pho no kroi. Arpho tini yo kaukti ang tre no pho khe di hing no sa le sa ou, arpho brang khaphang wo, nung le joint advisor ongphima kaukti riphimo na. Bosi poila ni kaukti rimo pho no ongphi ha hing ye bodei khe ye brang ang no jora riphi mi, khakchangmo ni kau no ma saphi ou, si ya pho, rung ya pho, thaiha thainoi pho, joint rao no kaukti ri mani baoh ye. Khe pore nai, bo Nti Kautma 3, baja rao no kaukti rimo hingmo no no ang pho no, bo no no kau krung krung khe no ang pore ye thanng nai Bible le, tini ang main bai sa ya mani pho. Are bsa ang phrungmo kau no ta pau di, ang kau rimo no bkha wo toing ni ong thou. Abo kauthai rao se nini ayu no lauri nai, akhe hamri tuisa nai. Kau lamo bai khathoi yagmo ma nung bai saohba ong thou. Abo rao no ktouh wo kha ye kaing toing di, akhe abo rao no nini bkha wo soi ye laruh toing di. Akhe se Isor bai brouh ni mkoih yo uaingsouh yagmo akhe bchi yagmo kaham nung mai nai. Nung nini jesuh khaphang bai Kchusoyang no asa di. Nini saoh guthe ni bkha bai nuhmo no ta khathoi di. Nung jesuh hing tongmo lama wo Kchusoyang tong ou hing ye choung la di. Akhe se nung nini lama no spleing ye ri nai. Bo sasaothar poremo chung ta khe chini nai Isor srabo ri ni thou. Ro srai srai khe Nti Kautma ni chung mai ou, baja rao no kaukti rimo. Are bsa ang phrungmo kau no bchi la di hing ye srai khe ye samo. Ang kau rimo no bkha wo toing di. Kchusoyang kau rimo bkha wo chung toing naima. Tini chung juaing rao choung ye lathai, are bsa hing yag ou. Ang phrungmo kau no ta pau di hing ye. Bkha wo pau ya khe ye tongma song ha. Bung phrungmo kau le tma, abo rao no chung si ou. Ang bo ya abo kau no chung buskang wo chung haba, chung chounglai ou juaing rao. Tang haba tang naima. Chung tuiphang rao bai joto, chung member rao bai khe meeting achouhlai ye chounglai ha. Abo rao no chung sa yagmo, abo rao no khaphang wo toing ye buskang wo taoh wo chung tang man baoh ye no. Chung abo rao no khaphang wo chung hingma Kchusoyang ni chumari ni baoh ye chung haba lalaimo no chung pau ya khe ye, chung bini chumari ni baoh ye saohthaih nai ni baoh ye se tini yo chung haba lalaimo abo rao no souhplung khe tangnai ni baoh ye no. Tini Kchusoyang pho ro wo samo, Are bsa, ang phrungmo kau no ta pau di, ang kau rimo no bkha wo toing di. Kchusoyang khe joto suh kau rimo, bung kau rimo bkha wo toing nai. Bini kau, nrao kching nrao maya onglai di, hiaolai di. Bo joto rao no se chung khaphang wo toing ye, chini bkha wo chung toing ye, pau ya khe ye, bo purthimbi tong songha wo, pau ya khe ye, bini kau la ye tongnaima. Phai di chung juaing rao pho no abo dei. Pau ya khe ye, bini kau no, bini chumari no chung saohthaih ye phnuh naima. Bini khupor kaham ong naima rao wo chung pho saohthaih le naima. Abo kauthai rao se nini ayu no lauri nai, akhe hamri tuisa nai. Abo kauthai rao se Kchusoyang ni kau. Chung Kchusoyang ni kau no la ye khaphang wo toing khe se, tini chini bo purthimbi thangmulma wo pho, phola ni thangmulma wo pho no, chung Isor ni kau no chung khaphang wo toing khe se mai nai. Nini ayu no lauri nai. Chini ayu rangma, bo rangma ni bagra le sbo phi Kchusoyang. Amo ni baoh ye se, tini bung se chini ayu rao no lauri nai ni baoh ye. Phai di, chung pau ya khe ye, Isor ni kau ni mkoih ni pheh thanng wanou, ang juaing baja phainang ong ye tongmo, Kchusoyang samung nang yag ye tongmo, ang juaing ha no, ang juaing phainang ha no, bini samung tangnai ni baoh ye, abo rao no chung khathoinai juaing baja kaham ong ye, chung pho bchi ye, chini khaphang rao no khrih khrih khe ye, chung chung snam ye, nai ye, pau ya khe, bo buskang chini haba rao no chung tangsouh le naima, abo chung zai onglai na. Tini kau maha khe sa ya mani, kau maha ong ya mani. Chini khaphang rao no samung bthaima wo chung souhplung ongmai nai nao. Are khe kau wo chouh thanng khe bukcha haing, maha chuhmo chini bthai nuh ya. Amo ye chung kau, Jakob wo chung nuh ou, kau samo ruh wo tangnaiha ong di. Amo ye chung juaing baja rao kau samo ruh wo chung chounglai ha, abo dei kheno chung buskang ni haba no chung bekhe tangmai nai, hingmai nai, abo no se chung saohthaihlai na. Abo ong khe se chini ayu, bo purthimbi tong songha pho ayu no chung lauri nai, akhe se hamari tuisa nai hing ou. Kau lamo bai khathoi yagmo ma nung bai saohba ongthou, abo Kchusoyang ni kau lamo saohba ongthou hing yag ou. Tini ang saohthaih khe se abo Isor ni kau, akhe saohba ong ye Isor pho ong tongnai. Ang mchumo, aini khaphang wo mchumo, sbo bai Kchusoyang bai chung sob somoi yo chini khaphang rao no Kchusoyang bai khe tongma mchumo, bini khupor kaham ong ni mchumo khe ye chung hing ye tongmai nai nang ou. Abo rao no touh wo kha ye kang ye toing di, akhe se abo rao no nini bkha wo soi ye laruh toing di hing yag ou. Abo ye Isor ni kau no chung kaingkhaoh ye se tongnai, kutai khe ye thu ye se tongnai hing ye se chung no se sa yag ye tong ou. Ang khe tini chung choung snam ye nai naima. Angba Isor ni kau no ba kutai khe ye de thu ye tong ha, ang khe touh wo kha ye de kaing toimai ha, ang juaing ha. Abo rao no chung khrih khrih khe ye chung choung snam naima chini thing yo nang ye tong ou. Touh wo kaing ye bini kauthai no. Abo ong khe chung kaing ye hingphi de tongphi mai ha. Ang khe chung Isor ni kau lamo ong khe brekhe ongphi ye tong. Abo bo chini choungthai. Ang kau lanaiha de, ang khe bini kau dei khe tongnaiha de, abo pho no chung choungthai ong ye tong ha. Chung juaing rao kau lanaiha ong khe kma brekhe ongphi naiha la, Isor ni kau ni touh wo kaing ye kha ye kutai khe ye thu tong khe chung are mani tini yo chung Isor bai khe malai phai ya, je saoh ni mchumo dei khe ye chung tongma de, Isor le abo dei le sa ya. Bung no brom riphlai ye, chumari saphlai ye tongnaima. Arpho tini yo chung juaing rao choung snam naima aro wo, angba Juaing kaham ong ye de, bung no Kchusoyang no romkhlai ye, Kchusoyang ni kau wo, aing yo, bini mkoih yo kthamo ma, chrai baja kaham de ongphi ha, abo pho chung choungthai. Chini thing yo nang ye tong ou. Abo no chung choung snam nai. Chung juaing rao choung ya ong khe, tini chung ro fasting khe tongmo pho no, chini le ma ong nai hing khe, bukcha se ong nai. Abo ye phai di chung khaphang khari ye tanglai naima. Chung saohthaihlai na. Juaing rao saohthaih khe se tini yo, tini je houhgra rao le chung kau rao wo samo khna ou, wagra rkong wasluh rthong. Tini abo wasluh rthong se chung rthong mai ya tong khe, mang bo ye abo chung choungthai nang ha chung juaing rao. Khaphang wo chung ni siyanai nang ha, chung ni siya dei khe ong ya mani. Chung Isor ni bsa rao khe choungnaima, siyanaima chung nang ou. Are mani Kchusoyang no, Kchusoyang ni mmung no are mani ta la di hingmo. Hing khe chung are mani la tong di song ha, saoh ni mchu phuh khe chung kuaire nouh wo phai ye baju phai ha. Mchu ya khebu baju ya. Saoh ni murji dei. Bodei khe tong tong khe, Isor bai khakchang yag nai de, aboro ma no chung, chung snam nai naima, chung juaing rao no palma sai ou. Akhe se Isor bai brouh ni mkoih yo uaingsouh yagmo, akhe bchi yagmo kaham nung mai nai. Nung nini jesuh khaphang bai Kchusoyang no asa di. Chung asa nai rao de ong ha. Nung nini jesuh khaphang bai. Boro se chung asa, Kchusoyang no asa tong mi de klái chung ba. Ba asa ya de. Asa tong mi khe, tini chung juaing rao taohsa, phainang ong ye bahchalaimai khamo tre. Taoh wo bahchamo slái. Chung juaing kuare jora rao wo nai nai khe, waya waya le khatungsung ha khe ma tong thanng ou. Abo rao no chung juaing rao, ro wo, tini yo chung fasting khemo dei no buskang ching le chung, chung sna naima. Ang ba juaing kuare jora ba ang ba waichih wo hah ye tongphi ha. Abo le sasaoh brekhe hing tong, abo le sasaoh se si naima. Ang bai pho sa nai nang ya, nung bai pho sa nai nang ya. Nung Kchusoyang bai bsa jora wo de ye tong, abo pho ang sa tongnai pho se nang ya. Ang ba taklai borsa ni bsa jora Kchusoyang bai khe ye malai ye khakchangmo ba bung no brom ba bini kuare nouh wo thanng ye chung baju maiphi ha la. Abo ba rao no chung khaphang wo si naima. Phai di, chung buskang je Sadhu Pol sa dei. Ang le laibimo no pao thanng ye buskang no se ma tang ni saohthaih ye tong ou, hingmo dei khe ye. Chung pho, taoh wo je lai thanngmo sni, je taoh wo je chung buskang laimo no chung tang di saphi mai ya pho, tini bo taklai bosi, tini yo chung juaing rao taha yakalam no se ye chung hinglai naima palma sai ou, juaing rao no ma sa ou. Abo ye phai di, chung juaing rao se jeba khe mai nai, para kho no mtom ri mai naima pho juaing rao, nari mai naima pho juaing rao khe ong tongmo ni baoh ye, juaing se phainang singnang khe ongmo ni baoh ye, abo phainang singnang no buktui yo bebohar khe nai aini phai no, abo ma no chung are mani mangnaha wo phai mangna khe ya mani, chuhmo ma Kchusoyang ni thing yo chung phai, chini phai no bebohar, chini simo rungmo no bebohar khe mai naima Kchusoyang ni thing se phnuh naima. Tini are mani bukcha wo phnuh naima ya. Ro tre saphi ou, nung jesuh hing tongmo lama Kchusoyang tong ou hing ye chung la di, akhe se bung nini lama no spling ye ri nai. Abo ong khe se chung Kchusoyang bai tongmo bsing khe chini lama no phnuh ye ri nai. Chung gona khe ya ong khe chung saohthaihmo kroi, Kchusoyang bai tong ya ong sing khe chini lama no no bung spling ye ri yang nai. Choungkhohma pho no ri yang nai. Thanngma lama jila khaoh bai no chung no hing ri ya khe nai. Chung Kchusoyang bai tongmo ong ya ong khe. Abo ye phai di, chung Kchusoyang bai khe ye krunglai ye, bini kau no la ye tong khe se, bung hahmo bsa ong khe se, bung ang no, nung no tuisa nai. lama spling ye ri nai hing ou. Jeba deing yo pho. Tong to wo purthimbi yo rangkho poicha chung khatungnai bangruh bangruh, ma cha ya ma nung ya, rang dam mullo kroi, rang no ruhphrehnai rao ongpai ye thanng ha chung. Rang kroi khebu mabu chuh ya, khe mon baoh ye rang. Abo dei ma rao no khe chung khaphang khari ou. Chini juaing ni kharimo bro wo, abo ma rao no chung chungkhlai ye, chung tongthao cháthao no de khari khuh ye tong, Kchusoyang no ri ya mani. Chini khaphang rao no mtui yo chung khari khuh yag nai. Abo ma no chung si naima chung nang ou. 8 wo chung, 8 ni 17 wo chung nai khe nuhphi ou, mti kautma ni. Ang no hamyagnai rao no se ang le hamyag ou. Ang no hamyagnai rao no se ang le hamyag ou. Bo khe nai di. Kchusoyang bodei khe ye sa ye tong. Chungba bung no hamyagnai rao, chung juaing rao, bung no hamyagnai rao de ongphi ha. Abo chini khaphang. Hamyag khe brekhe ye chungba hamyag tong sing khe, bung bai khe ye chung bini kau deing yo, bini kau no chung touh wo kaing ye tongnaima chung nang ye tong ha. Phai di, bung no hamyagnai rao no se Kchusoyang le hamyag ou. Akhe ang no saohthaih ye rtuhnai rao se ang no malai ou. Saohthaih ye rtuhnai bung no, abo ong khe se ang no malai ou hing ou. Saohthaih ye rtuhnai se bung no malai ou. Ang khe tini yo chung juaing raoba saohthaih ye, brekhe ye Kchusoyang bai malai nai hing ye saohthaih ye rtuhnai rao de ongphi ha. Abo ma chini thing yo chung snanaima saohthaih ye ro wo samo. Ang no hamyagnai rao no se ang le hamyag ou, akhe ang no saohthaih ye rtuhnai rao se ang no mai ou. Khe chungba saohthaih ya de, abo pho chini thing yo khaphang wo chung chounglathai nangphigra ha. Saohthaih ye chungba rtuhphi ya de, rtuh ya baoh de, chini khaphang wo Kchusoyang no chung moiphi mai ya. Chung saohthaih mi sing khe chung mai pho no mai nai, akhe ma pho no malai nai khe Kchusoyang bai pho no chung no hamyag khuh nai hing ye chung simai naima chung nang ou. Phai di, abo ye chung saohthaih ye rtuhnai juaing bala kaham de ong ha Kchusoyang no. Saohthaih ye rtuh ya, rtuhnaiha onglaiphi mai naima chini khaphang wo chung sna na. Ang khe tre, taklái yo chung juaing rao kauma no chung lamo Sadhu Pol ni no chung bini tongmung akol akhe bung samo kau rao no chung naihoih ye snunglai na hing ye chung juaing rao ba kauma lalai ha. Abo snung ye kauma lamo rao akhe Isor ni kau rao le chung kaham kaham kheno chung chounglai ou, akhe khahlai ou. Arphuh chini boi mthaima wo khe chung soso wo khe chung samung wo chini nuhmai ya khe ye ong ye tong ou. Amo ye no phai di, chung kau samo ruh wo tangnaiha, akhe hingnaiha ongmai nai chung juaing rao. Phai di, saohphilnai dei khe ong ya mani. Boi mthaima wo chung hinglai na. Khe tre Bible naiphigra nai, ang taohsa. Tini fasting tongmo ba. Philippi bsung sungtham mani, mtang tang chinaima. Ang le bo no tangsouhmai ha hing ye sami ya. Akhe brouh kasouhmo ongpai ha pho hingmi ya. Himba Jisu ang no bini brouh khe ye la mi, ang pho khakchangseing mai ni hing ye saohthaih ye ang tong mi sei. Takhu rao, ang le sasaoh no brouh kasouhmo khe mai mi hing ye le chung rao ya khou, are pho ang tang ye tongmo le, mungha chouh no naisuh ye, laithanngmo ni kau no pau ye, pau thanng ye, buskang bai tongmo no ma tang ni se skang tong ou. Ang le Khristo ni deing yo Isor bai reing yagmo wo aini tangmo sing la ye ni saohthaih ye tang tong mi sei. Bo khe Sadhu Pol Philippine brouh rao no bung saoh guthe samo ni kautma. Ang le brouh kasouhmo phung pai ya khou, souhplung pho no hing rao ya. Arpho ang saohthaih ye tang tongmo, ang naisuh tongmo, khe abo dei khe chung Sadhu Pol no chung nai ye snoh naima. Sadhu Pol bodei khe ye kau sa ye tongmo. Phai di chung pho abo dei khe ye. Ang pho Isor ni thing le kasouh ya khono ha, choung rao ya khono ha. Arpho saohthaihmo, mchumo, naihoihmo, abo bthaima no chung naihoihmo, gboi bthaima no chung naihoih ye hing tongnaima chung nang mi. Hing khe chung juaing rao, kma no chung naihoih ye taoh wo hingpai tong. Chini naihoihmo bthaima chung kau kau wo Isor phai ye askasa ba brouh keha bai pho lama hing tong phuh wo, nung Christian de, Christian no. Nini naisuhmo bthai le tma phi ba nung brekhe ye hing tong phi hing ye sung yag khe nung ma hing samai nai, askasa khe samai ya nung thanng nai. Arpho chung khathoinai rao le samai naima, chini ro Sadhu Pol sa di. Naisuhmo, laithanngmo no pao ye buskang wo ma tang ni naisuh tongmo. Chini naisuhmo bthai khe khakchang singmai naima Kchusoyang thing yo. Abo no se saohthaih ye, abo no saohthaih ye tang tongnai khe chini Isor ni kau la ye, Isor ni kauthai no chung taimuh sa dei, touh wo, akhe kutai khe ye, su ye, chung hing tongnai nang ou. Abo yang khe mai nai, nung keha khathoinaiha ongphi tong pho, mkhu bai khe ye khathoinaiha ong ye tongmai ou. Dophe naima, Korin no chung naiphi na Sadhu Pol, brekhe, nrao saoh se chini saohmung ni lekha being joto bai si yag ye pore mai yag naima, nrao ni bkha bsing yo soi yagmo. Chini bkha bsing yo soi yagmo. Ro, nrao saoh se chini saohmung ni lekha being joto bai si yag ye, being joto bai si yag ye pore mai na dei. Yag ro. Amo ye chini bsaoh se, saohmul se, saohmul ni lekha, Isor ni saohmul. Chung bsaoh se Isor ni bsa ong ye, Isor ni bsa ong khe brekhe ye, chung akhe chini mai nai Isor ni choungmo dei, akhe being bai khe nai yag ye asa maimo. Bo bung le Kchusoyang saohba khe ye tongmo chrai baja no, akhe bini khathoimo le thir no, bung le saohba khe tongmo chrai baja se hing ye, ang bai, joto bai, tre being bai khe ye nuhmaimo lekha, chithi ongmai naima. Abo ang join ha, abo dei khe ongmai nai nang ou. Abo yang sing khe, tini ang join ongmo ni moilo, moilo nang ou. Ang klahammo, ang groing tongmo, abo bai ya. Chini groing tongmo dei no, chini bsaoh bo naithaomo dei no, Isor ni kau abo dei khe ye chini thing yo chung no nuhmai naima, chini thing yo saohmul ni lekha Isor ni thing ni chung no pore ye lamaimo. Ang no nai ye bchimaimo, bkhaohmai naima chung nang ou. Ang khe tre thaiha, tini somoi klongma no ong khna arpho. Tre thaiha, Isor ni thing yo ang tre pore mchumo tong khou. Mang khe tini le fasting mo ni baoh ye join no kaukti ri naima ni kautma tini yo phai di chung join rao khaphang kha ri ye tini chung khnalai na. Thaiha pho Isor ni kau tini ang maisa mpha sa tong mi hing ye nani khaphang rao wo chounglai ye tong mi sing khe, ang no naihih ya mani, ang no nai ya mani se Isor ni kau se hing ye chung le khathoinai rao bsangmo dei no tini si ya pho rung ya pho chung Isor ni kau no chung kha ri ye khnalai ma. Tma ong mi, Isor le chung no akol chaya khe toing yag naima ring mi ya. Himba tongmul mlihma khe tong yag naima reing mi sei. Are ong mi, bo kau no bau ya brouh le brouh no bau ya ni ya. Himba nrao no Phola Kthar rinaiha Isor no bau ya ni sei. Sadhu Pol bodei khe Thessalonika ni brouh rao no sa ou. Abo ya phai di, chung juaing rao, ro samo dei khe ye, nang mi Isor le chung no akol chaya khe tong yag naima ni reing mi ya. Chung no reingmo le akol chaya, snuhha khe ye, groing kroi khe tong yag naima ni reing mi ya hing ye, ro Sadhu Pol Thessalonika ni brouh rao no bodei khe ye sa ou. Phai di chung Lokhipur juaing rao no bodei khe ye chung ye lana. Isor reingmo le chung no snuhha khe ye, groing kroi khe bini kau la ya khe ye tong yag naima ni ya. Are mani tong mai ya hing ye chini khaphang wo chung chung la naima, chung khe ye lana. Phai di chung juaing rao, bo kauthai ni deing yo. Himba tongmung lihma khe tong yag naima reing mi sei hing ye. Reing mi sei. Abo phai di chung juaing bazar rao reing yagmo tongmul kaham lihma khe ye tong yag naima, chini Jisu ni mkoih yo naithaoma khe ye chung hing naima, akhe para Jisu ni mkoih yo naithaoma khe nuh khe, chung joto bai khe no ha ni brouh bai pho naithaoma khe no chung no nuhmai ou. Are ong mi, bo kau no bau ya brouh le brouh no bau ya ni ya. Himba nrao no Phola Kthar bai, Kthar rinaiha Isor no bau ya ni sei. Chung no Phola Kthar rinaiha Isor no bau ya ni sei. Bo kau no khna ya, la ya, hing ya, tang ya ong khe, Isor no Phola Kthar taoh wo, chung bai le Phola Kthar se, taoh wo le Phola Kthar se chung no tuithe ye tong ou. Brouh no bau ya khe Isor no pho no bau ya dei no ha, Isor samo kau ongmo ni baoh ye. Phai di ang baoh ye. Bo kauthai rao no chung khaphang wo tong ye, touh wo kaing ye, chung hinglai na, tanglai na, chini buskang ni haba rao no chung saohthaih ye, phainang khe chung juaing rao bahchalai na. Tini yo are ang sing khe, chung juaing rao fasting prayer, bo chaya houh bukcha saingmo ni meaning chung kroi ong wanou. Phai di chung saohthaihlai na, are tong ya mani. Snuhha khe tong mani ya. Snuhha ong khe, chung snuhha le joto no tong ya. Arpho chini phola wo snuhha khe ye ongmai ou. Abo nini phola, aini phola. Abo no se chung choung naima. Tini saka nai le chung kaham no, naithok groing no. Abo rao le. Arpho chini phola rao wo Jisu reingmo, Isor reingmo le, tongmung chaya, mlihma khe, snuhha khe tong yag nai mani ya, ang nung no sa khe ye lamo le. Hing song ha, bsa khe ye lamo ni baoh ye. Nung le ang samo dei khe, ang kaham khe tong di, chung sasaoh bsa rao no pho chung kaham khe khe ou. Thik abo dei Kchusoyang pho, ang no nung no joto no abo dei khe ye khe ni khe ou, mchu ou. Chung bsa rao kolai ya khe gingsa ou. Thik abo dei Kchusoyang pho chung no gingsa wanou hing ye chung le si naima chung nang mi. Abo suh pho chung choungmai ya khe, ang Isor no khathoi ou hingmo ni ucharon chung baihkhouh tong pho are, dongka ni sota ni khorang dei se ong nai ha. Chung boi bthaima khe tangnai nang amo no. Phai di, saohka te song ya, Kchusoyang le. Chung je kau samo ruh wo tangnaiha ong naima chung nang tong ha. Bini kau, purthimbi le somoi haya ruh haya ruh ong ye tong ha. Souhphai ye tong ha. Amo ye bini kau khnanai ongnai, bini kau lanai ongnai, juaing baja kaham chung onglai phi nai nang ye tong ha. Taoh wo pho chung thu ye de tongnai. Chung he khe de tongnai. Wouh ni sa dei khe de chung tongnai. Tini chung Isor ni kau khna song ha wo mai nai. Bo le nangmo no, bo le chung khemai ya khoma no, ang le bodei khe nang le nangmo no, sleh nai nangmo no, khaphang wo, bo le buskang chi se khe nai ha, taoh le ang pho Kchusoyang thing khaoh bai yapri se ye kama khe no hing ye tangnaiha hing ye chini khaphang wo choung ye sraha, bung sa dei khe uchih baihkhouh ye chung ro ni baihkhouh ye thanng khe mai nai, pau ye, uchih tuikluh yo zaga zaga khe de chung ba tongnaiha Kchusoyang no romo phai di chung yakalam ta kase ne nang wa le hing ye joto juaing rao no palma saingphi phai di chung yakalam kase lai na, kase wo nrao kase ya hingmo ni kau ya. Chung abo no chung skang chung samung chingsa nai, skang phuh rao le bodei khe ye fasting prayer khe pho, buskang haba tangnai ni baoh panda wo chung Isor ni thing yo bsaoh yaphaih na hingmo pho no chung skang phuh rao le khe ya, khe khe o, ordek rao wo kmai nai bodei khe choungsa ye khe ya. Arpho Kchusoyang juaing rao tuiphang kaham deing yo choungsa ye rimo dei no, abo dei khe ye taoh wo chung fasting, buskang haba kaham khe tangnai ni baoh ye chini bsaoh no yaphaih ye tanglai man baoh panda wo se tini chung fasting khelai ou. Amo ya abo dei khe no chung saohthaih ye hinglai naigra na. Tini ro wo fasting prayer pai khe chini mai nai, chini tang habama no chung choungkhlai ya ye tong ya mani, choungkhlai ye brekhe ye haba kamai naima, abo no chung hinglai na. Chini juaing rao, chini gbangma choung ye taklai yo haba lamo tong ou, abo bthaima no chung juaing rao saohthaih lai na. Je juaing rao buskang wo chung bo branch ni buskang wo chung sob somoi yo chung juaing rao onglaigra na, ba girja kailai thing pho chung saohthaih laigra na. Himba ma bthaima bo juaing rao ni khu wo baihkhouhmo bo ye khakchangmo ni kau juaing rao no pho no ma sa ou. Arpho taoh wo bo samung chung abo samung chingsa ya skang chini Isor ni thing yo chung saoh yaphaih gra na. Hing khe buskang chini le chung juaing rao saohthaih nai asa ou, khathoi ou brang je samung bthaima choungmo bthaima rao no souhplung khe nai hing ye Kchusoyang se nangkhruh nai. Ang no rtuhnai, akhe ang no saohthaih ye rtuhnai no se ang pho gbau, ang no ham yag nai no se ang pho ham yag ou hing ye Kchusoyang sa ou. Abo dei khe ye Kchusoyang no hahmi ni baoh ye no brang tini yo system taklai bo bosi yo sláilai ou, kailaima pho no. Abo ye Kchusoyang no saohthaih ye, brekhe Kchusoyang se bodei khe choungkhouh rima, bchirungma ri nai, lama spleing ye ri nai hingmo ma bthai deing yo brang no spleing ye ri mklái ong hingma chung ou. Mai hing khe brang systematic rao slái ye no taklai girja join girja kaima pho no routine wise khe ye brang list khe khaoh ye se WhatsApp rao pho no saraomo nuh ha, mkoih bai khe no. Abo dei khe no haba taoh bo tini pai ha, buskang ching le fasting pai ha, bsaoh yaphaihmo pai ha, buskang ching le chung hinglai nai hing ye asa khe ou join rao no. Abo ye phai di, saohthaih ye no tanglai na, abo ye phai di bo joto suh chung Isor ni kauthai thaiha thainoi salai ye khnalaimo deing yo Kchusoyang ta khe chimai nai chini sahka wo srabo ri ni thou.